Ballasi koplenga. Kompasna te beso. Oh, di atas ki kah? Mana lokasinya ini? Nggak tahu di sini atau di mana. Oh, di atas. Ballasi kampasna te beso. Ada, ada, ada. Ini juga motor kah? Tetongi beso. Berat ki? Tidak, anu, kintal-kintal. Biasa begitu kampas. Ah.